Bonglong Timung arong arat thurprak pen dolong kaselam pon. Disama Lakhahini Rongbong Tisso arong along KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei atum pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Mohon Tisso atum aphan kachoro pajir pon. Bonglong Timung arong arat thurprak pen dolong kaselam pon. Lasonsi Vosik niphai 14 arni Diphu Manja tovar Lumbajong constituency keparlo Bonglong Timung arong Manja Kheroni adunghet kedo rat kedam kevang kesung pen kacheleng nang. Sonsi osomar atum school kedun ahut langroi kekap kasiksak, keso kachepon kasiksak lapen LP school teacher kevang kasiksak pen kachetong nang. Aphong aphong election det aphi ta rat akar-i kapapleng pipedet ajok ningduk pen pherangke athengno lamthe chepaklang pon. Halapu rong asor atum kachiningri Karbi akhei aphan kachinghon parpi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan rong asor atum pen prapjin pen dolong isi nangkepiji aphan chiningri padopon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. To pini ladak Bonglong Timung arong nelitum arat pen chirung cherek pen dolong kimlo. Nelitum aphan arleng kethe atum non charibom BJP sorkar atum nelitum ta vote kejokdunde kali, vote ta jokdun anuttin EM CEM atum aphan ta je nelitum dolong nang, dolong nang pu than unlo. Sarjuni Timung aphan ta batai hini dak vang ta aphrangsi ke Sarjuni Timung nangkechechak ta nanglitum kar-i ke dolong bo pu. Non anta ave lapen ke ako dolong nangpipo, dolong nanglepo, September achiklo ke, September achiklo ke alangtum nangchek alo. September pardet pen ako non March achiklo si nang opening po pu. Lata ave, lasi nelitum ke lason akesung ke chechak un-elo. Ladak arong adon aphai la-an ake-ong, student la-an ake-ong, kaita lang thelo pute nelitum phule pen phinu aphan pen lasonsi nelitum parbom. Lasi phule pen doho phan pen lobong aphan pen kepar ke bhari a-risk. Lasi la-an akesung pen jongsi non charibom asorkar nanglangle pulo tangte kopisi dolang. Kipu ke develop, develop, develop ke BJP neng pu. Na develop lo netum aphan ke ajat ta ave. Ajat ta nelitum aphan nangpiji aphan aning ave. Sitame nelitum ke nelitum a vote polling center ke Hidim Teron, 1 nong Bithiphang. Nelitum a PS ke. Sitame nelitum vote kejok dam anta lang athe-ut botangte langvek pensi jok dam ning. Meeting vanglo pute, emethang a vote ke hodei, chepaluksan ri pu, vote chopidunpo, athang ta le ave. Theklongle. Theklongle. Sitame non nelitum ke la-an akesung lo je nelitum adon aphai chirung pensi JCB chelogailo, non dolong ta nelitum rat pensi kimlo. Lasi nelitum ke prapjin pen non kedobom asorkar atum dolong nangpivek nangpo. Lalo nelitum nangchiningridun ke BJP media hoi atum ha. Acha, nanglitum pini pherangke aphan piton chehang nangkok ne? Pini nelitum, nanglitum pherangke abitung aphan nangkehang alamthe ke lapu henlo. Nanglitum Bonglong Timung arong, Lumbajong constituency keparlo. Te nelitum la non dobom a government atum aphan sitame aphoi aphoi kachiningri alo palelo. Kedamtang MAC election tu ahut sitame dak Lumbajong MAC sitame election campaign ahut vang pen dolong nangpi tekangpo puta nangchak tekang kado pen longvekpo pusi kipu. Sitame non pu-an ta sorkar pen akerap kave ajoine nelitum jo osomar school kedam kevang kesung lapen keso ke ki-un-e kechepon kesung lapen ladak arong LP school ta do, LP school a teacher atum kedam kevang kesung. Lahai nelitum kesung kachechak un-e pu ajoine si nelitum rong asar atum pen rong isi chingvai si adon aphai si nelitum tangka kachirung si lahai nelitum segun pusitame kenamlo lapen JCB a video abangke pini nelitum avedetlo. Seta ansi nelitum indik nelitum JCB hangplutsi laso dolong anujok sitame JCB pensi nelitum kepasomlo. La-an nelitum kesung. Si pini nelitum nanglitum aphan, media bitung aphan nangkehang athepi ke lalo. Si non kevangji sitame nelitum la sorkar aphan ako isi kachiningri dunlo, non kedobom asorkar atum aphan. Prapjin pen labangso adolong nangselampi mate nangrap asonte me parji pusi nelitum kachiningri do. Non la nelitum kekimbom adolong ke thangta pu thekthe, lake non mo lang thelote pondet tahai, henodak tahai, mate peningkan isi jene tene suli tahai, moning pen ke ave thudet tahai. Si neli ahin pen ke lapu-ansi lam pachinidun thekchotlo. Ningje alam ta ahoklo. Nelitum aphan abatai batai nangkechak pen nangpapleng pi thekthe, nangpachun pi thekthe ke ahok alamlo. Lasi nelitum methangsi, methang chetherak meme, chejinso meme, osomar atum school kevang kedam, keso ke-un-e, kechevan kachepon, lahai akesung ta nelitum pho-olo, kedamtang ta. Seta non anta ave, non nelitum methang ning jangje, ning chirot khut rong isi, kachirung edon chek pum thom thom, thengpi nujok aphan kenam kachirung, lasi nelitum ladak labangso adolong ilitum rong isi arat teroi longji mone pusi nelitum ning isivet pen chelangpet pensi nelitum labangso adolong kimponlo. Disama Lakhahini Rongbong Tisso arong along KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei atum pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Mohon Tisso atum aphan kachoro pajirpon. Kedamtang Vosik niphai nerkep arni Lumbajong constituency keparlo Disama Lakhahini Rongbong Tisso arong along KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei atum Lumbajong havar amei kesengpon along alohi sarpo aman pen Mohon Singh Tisso, Agriculture Board Chairman kachetongdun ahut kurusar atum aphan pe ri sele pipon nangji pu kachiningripon ateng pen pini Vosik niphai 14 arni Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen se karkli kurusar atum aphan pe ri sele keronpon. KKCA Lumbajong havar amei, KKCA Teripi amei lapen Rongbong Tisso arong asar lapen rat atum ning kangsam pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Mohon Tisso atum aphan kachoro pajirpon. Tum KKCA Inglongkiri havar amei along alam ki kedo sai aputhak abang ke si ning duklo. Alam kita jujela. Court along nelitum case pi-etlo. Hadak non 27 ke hearing dolo. Jala atum ma ma ta kam lang atum, nelitum ma keklem am jala hadak hemtun ta tim am jalo. Alanglitum ma hadak hemtun ta ot bom la. Mane hadak JCB patong ba chenglok, hem kekim ba chenglok, latum ke non stop ke mo. Tadi tum ma kepek dun kolo alanglitum aphan mane, or ritha puta, iburi sita pudun lo sita lama pudun. Lasi nelitum case tame alangtum sayok nelitum case pinangkoklo. Lapen non case tame 27 hearing ko. Ako nelitum nang laso case lokot mane CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, kadokave Council Lands and Revenue Forest Department pen chenglok la kadokave nelitum chikti chethap ponpo. Je laso alongle abang ke KKCA aphansi nangpiver nangpo. Nelitum pura imang. Athema langtha Karbi arat la non news kelang atum an, birta kelang atum aphan la munchik tha. Nelitum aron barim ase karkli akai arkli bera, ningkanvang arkli bera adimsi, Hemphu Mukrang Pira Sinja adovan kibui bui adimsi, ladak alanglitum barpi barso hem kimde. Non ya barpi ta dobomlo pusi. Ako la kurusar atum nangkok nelitum kurusar atum kachingrum adim ta, ako dak ta barpi ahem si kimde pusi. Neli ning adukpiklo, alanglitum Karbi seta, koson a-Karbi lone, koson a-Karbi ajat lone, angthin avi pitong ne neli chinidetlo alanglitum aphan, arnam segar kiver ver adim alongsi barpi barso hem kimde bai ning duklo. Lasi neli pui abang alanglitum ning chiking lala, keme Karbi Karbi angbong keme se nai pu mathara, laso ahemtun abang ke KKCA Inglongkiri havar amei ma piver koson de neli ning sampo, alangtum pen neli thangnat kachesorsa kachemorsa ta ingtungte, neli akaprek abidi langno pen ta neli kamathai aphan neli ning hanghe kaike amat la Inglongkiri alam pen ningkan arjon lam jun-e, ki-e pote India pen Pakistan asonsi nangmandet alanglitum pen abang ke. Lasi neli bidai abang ke, Lahai bidi langno alangtum keklem abang ke inut thekser isen abang lo. Ingleng ingleng ason ta binong ingleng ke alangli ke sakuri, electricity board alongsi kam klemdun pusi arjulo. Alangli sakuri kedo abang pulo. Ta alangli lahai klemtap klemtap abang lake chelon lepinlo. Alangli dhorom kaprek kaprek tahai mene sita Karbi adhorom aphan ta aman pithek nangji. Lasi nelitum KKCA Inglongkiri havar amei akesung akeboi along, nelitum KKCA havar amei do-an ke nelitum rong asar, rong asar, mekar asar, kuri asar pen chenglok team KKCA havar amei do-an ke nelitum cherapdunpo. Lapen laso aphan mane nelitum angsong, CEM sir Doctor Tuliram Ronghang manpeng kedo, lapen team Karbi Anglong akethe keding atum hadak me MP akehai Amarsing Tisso aphan pen chenglok, kaprek kaprek la MLA, EM, MAC atum hadak me itum council along kachingvai ring aphan itum chesiklo. Pen longle sitame patta nangpi nangji pu nelitum already memorandum tame nelitum submit etlo. Lasi alangtum kachiningri abang ke pini penang alangtum ta, sai abang keklem abang ingtontok nangkok. Lapen nelitum pini angbong sitame nelitum court along isi appeal alo pidamji. La-anchot ta kali, nelitum kenangsot pote alanglitum dhormo birudhe nangkekhamkhedun pu a-case si non abang ke High Court pen ta nelitum kechesik do. Lale High Court pen ta nelitum alanglitum aphan dhormo aphan nangkelangdun-e, dhormo Karbi adhormo aphan nangkelangdun selet, ke dhormo aphan nangkekhamkhedun pu a-case nelitum sayok pen article ke, hala article 25, 26, 27, 28 aron pen nangkarkandun pu, nelitum keklem along nangkarkandun pu a-case nelitum sayok nelitum High Court pen a-case pi aphan nelitum namrai pen. Kenangsot do nelitum latak biak pen. Nelitum siklo, advocate kadokave nelitum chingki-etlo, chingki-etlo, lasi alanglitum aphan la lamsam lamthu lamdok pen chingki chethan angbong chekroi chethe pote alanglitum Karbi akhei anim ahutur pusi nelitum ke hokpon nangkok. Lason adi kadokave ta. Ya ta ke jo langlo nelitum pherangke amei kedo ta bang pharo isi ose nelitum pherangke amei kedo lo, nelitum an chirum nangkoklo. Dak ke rong asar atum ta dolo, kurusar atum ta dolo, longri asar lake alangli ke longri asar lo. Mesen pusonte alanglitum also cherapdunji. Kanong ke alanglitum Karbi kaphi yo adovan along anta bati barso hem chikri ya pe. Sorkar alongle along ke alanglitum dono, nelitum ta dopo, havar atum ta dona. Dak ke nelitum Central Committee alongle ta ave, KKCA Manja havar amei ta ave, KKCA Lumbajong havar amei ta longle cherai le ke dak. KKCA Inglongkiri havar amei atum si cherai vetlo, ta cherai nang, chiri isi hini kethom ave ke. Nangtum hala chi field adang ko-an kethe halai nangpidun ke. Lapen anparta hala pu kaprek kaprek nangpidun ke. Noi nangtum ke Inglongkiri Sport Committee amen pen Thengbeng Ingleng, Binong Ingleng atum ke rong apak si chikimdet. Lata Kasar Ingleng aphan hukum horang hanghepin, rong asar hadak rong thom phli atum aphan hukum horang hanghepin si la keklem do labang ke lake ningduk lo nelitum punai abang ke. Mane rong asar ketok lang ave pusi langkot tahai lo, dom potro ke putong langkot lo ne pini nephan jo kanang win-e, jo kanang chipudok-e putong alangli lahai jakong chipharang ne pini chingde lo, lasi neli punai abang ke, mo Karbi arat KKCA pen thurpak akangsai ahut abang ke alanglitum chetovar athai ave neli punai abang ke. Lasi pini penang angbong lahai along alanglitum chisikar serak nangpo je la KKCA aphan abang nelitum chiri hini alongle adang sose ke pangjok pilo pu alanglitum chisiku, chikubir lo te nelitum akangti anta nelitum case aron abang nelitum piam delo. Alangtum chipuvet, chitokvet, lo chitok nana press meet do ke itum nana chepathengno prong pen lamsam lamthu lamdok pen chingki do pu tangte lake chekroi sar. Si hadak Kramsa arong punon, Ingleng arong punon, Ingti arong punon, kaprek kaprek rong krek throksi tema je latum pen chingki chingvai chepam social dak pen tunda parjap lo sebeta. Lasi nai pu abang ke Karbi Karbi yang yang mang alangtum labang acheng nang janang nilo. Non akam klem ritha pu itum pulo, ako case kipi bom angbong hadak ke, isi a-case kedo adim lo, incident adim lo, hadak ke kam e-ot lo sitame, ma authority pen la nelitum inquiry kuripo, Manja block pen tong jala job card akam kepaklem tong JCB joni thom kibik nung ma, mate kona department pensi keklem dam ma, mate kopi a, komat ya atangka, komat pocket pensi poisa ke finance un ma, la te nelitum inquiry kuripo, labang chokche pi thangjang nelitum pu abang ya. Tema dak case dobom angbong, council pen ma si longle pi ma pipe ma, aputhak la Chancery Baila forest area thula. Lasi lahai along jabardasti lahai illegal akam keklem abang ke alang ta chokche la. Lasi alangtum jongsi ladak laso area laso adim along, forest alongle te forest ta lang nangpo. Lasi council asor si akethe lo, keding lo, je longle hemphu ke council lo CEM sir Doctor Tuliram Ronghang lo, alangli si, mane, nana charbu ve pinji aphan alangli si, longle abang ke prapjin pen nana aphan ta nangphai ponpo pusi di. Bang choro ke di, ra ko la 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 di. Chephong charbu ave dia nangpo ke katu ke. Nang chor. Cholo bonde. Aphrangsi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA Central Committee pen, nelitum pherangke abitung do-an aphan ning aklong pen nangtum aphan asero pilo, nelitum tongsekot pen pherangke amei doji pu laso nangchopha pen kevang thai apot. Pini nelitum pherangke amei do nangkok abang lahelo. Non het jong KKCA Lumbajong havar amei along nelitum niphai 8 arni labangso Vosik achiklo ningkan 2025 labangso ningkan along nelitum havar amei sengdamlo. Havar amei sengdet pen nelitum labangso havar amei keseng along manpeng kedo akehai Mohan Singh Tisso aphansi nelitum chief guest mate alohi sarpo nelitum chopha pon-iklo. Ta alangli haladak vang pen alangli along Arya Sangho, Dhansing Timung akehai lapen Kesok Timung akehai alanglitum nangdunlo. Halaso nangdun amei along nelitum aphan Lumbajong KKCA havar amei atum aphan ning pirung tekanglo. Lapen alanglitum lamchak haihui nangpikang dolo. Isi alamchak abangke hadak Lumbajong angkang along ta isi kurusar hemtun do nangji lapu Manja apar don abang. La Rongbong Tisso along, Longbak mesen dak ta dolo ke nangtum kurusar an ke chingrum longpo. Lapen lapu area tin ta do nangji pusi nangpulo. Lake mesen aphan do bang Christian atum le church ahem puson ba Khimon atum le kardom ahemtun hemko dovan puson ta si nangtum ta lahai do nangpo nangpulo nangparelo. Lapen isi abangke ning arongpiklo. CEM sir Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi pini itum aphan Karbi kurusar churu amei atum aphan pe ri sele nelitum aphan serpo pen anuttin aphan archo ponsi CEM sir pen amat archolo, latum Mohan Singh Tisso sir pen amat si nang archolo. Laso pen ajok nelitum kadokave ta ning samlo. Ya alangli nelitum aphan manpeng nangkipi pen nelitum aphan pini kurusar do-an atum pen abangke nelitum ning arong baje, nelitum aphan pe ri sele tangte nangkipi pen. Laso apotsi nelitum non Mohan Singh Tisso sir akehai aphan sitame nelitum ning sampiklo, KKCA do-an nelitum kiri pi pen non pherangke amei kedo ke, lapen nelitum KKCA Inglongkiri havar amei, lapen KKCA Lumbajong havar amei, pen KKCA Manja havar amei. Non nelitum la-an kachingrumlo, la-an chingrum pen nelitum ning samlo. Karbi akhei, Karbi aron barim, Karbi honghari, kachorpi chophi-o, a-Karbi atum ta pini pen anpar abangke, ephrang kevang jilang abangke, lason kachingthurdun. Mate lason nim aphan kapaklar ponji aphan ni nangpathedun abang dolo pu nelitum chehok longlo. Non nelitum mathadam nangtum a Mohan Singh Tisso sir ke, isi pen pulang te alangli ke inut Christian amonit. Seta Christian seta hadak alohi sarpo aman pen nangdunlo alangli, nangdun pen. Hadak Karbi aron barim atum keklar ni kachepangthir nangji, lapen kosonsi nangtum keklar nangji ma, hemtun kosonsi kedo nangji ma, lapen kurusar atum si kaki kosonsi pi nangji ma, boda bidi sore akeme lok si alangli nangthan lapen nelitum chorolo, si non neli kaningje abangke CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame ka-an sose nelitum KKCA ahirjume alangli along padonang, lapen Karbi arat ahirjume padonang, pen nelitum along non havar tin pen ta dojo, lasi non nelitum kiri pi amei pen tame lam chesunang. Ante neli isthela. Abangke pak pharo bak dak doji, non ke list ateng potangte pak pharo lo, ako list dak langbom lang jo, CEM arideng pen abangke bang 72 an CEM arideng pensi bomlo. Na dak ako non bang 50 ne amui dolang jo, labang non neli sir Mohan Singh Tisso sir abang pinkhatlo, je labang ke non pini angbong le pachetang eda pisi pulo, lasi second list angbong si alangtum aphan abangke pini kali pen abang pijak ko. La non nelitum lahai chingvai chingsai ate pijak ko. Pherangke bitung atum aphan kachopha pon alamthe abangke lapulo. Pini itum aphan Lumbajong longri kurusar amei lapen pu Inglongkiri havar amei. Kadokave pini itum aphan Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, itum ining kachingsamnei, mate kachinghamnei a CEM sir Tuliram Ronghang kematha pon pini. Lapenso ako Board Chairman Agriculture Mohan Tisso alangli kamatha pon keme. Lasi pini lapu la longni havar aphan sitame pini karchi kaphejo aphan si isele. Jasemet ke itum karchi vek atum aphan ke, karchi vek a dress mate isele abangke manpin lapen genji kelok, lake, lake, i, iku, iku tame, wo ke tharu tame, hala bangso bangsi, nangmathadunsi piponlo, lasi pini ning arong arni lo. Lasi nelitum kurusar atum kematha abang ke lapulo, kamatha pangchim pon-i abang ke kurusar kadokave Karbi Anglong kurusar along sining siat lo tangte pirthe along kopima kalangno. Nim si-im atum longri kachari atum halatum abang aphan sita lang nangkok. Lasi non kaphere meme nim si-im ahormu ke lake kaprek kaprek pen labangso anghoi kachisi along abang ke kaprek kaprek abidi langno ta vanji. Lasi non Karbi-dun along ateng ke ilitum Nagaland merger ta ho, lapen hapu Meghalaya merger ta ho, lahai nangkepet alam ta lake langdunding henodak ko kurusar atum ini isivet pen bang suri suri akurusar jongsi itum arnam si thalo pulo tangte halahai alam pen itum pangtham nangkokji si neli amei pho ahin pen ke kamathadam. Lasi ilitum kurusar abang ini isivet pen do nangkok. Karkli kaphejo lake buji pon molok pen mo-ang pu labang alam ave. Lake kurusar karkli ke neli ta chedon. Sitame ilitum non kamathadun nangji ke, ba Inglongkiri pu, longri arnam asiyang kipu nangtum kurusar atum nangning isivet, itum isivet Karbi Anglong West East kedo-an akurusar sitame nangning isivet pen klem unoi. Suluk sodak apor nangkeleji ke nangtum si pangsamdun nangji. Wala ba nang kethan alam do. Lasi non sitame lapusonsi keklemlo, itum Nagaland sitame nangpetbomlo. Tribal, tribal pulote itum a-tribal ke itum Karbi pinak, bang tribal akaprek pinak. Tangte labangso alam haihui ta ilitum abang langdun nangji. Tribal pulote bang hekter tribal atum ta dolo. Jakong horang tangka maha kedo atum do. Tame itum a-Karbi ke laso avedet. Ta ining isi kami kena alam kaladak. Akivik mate, ako komjuri dokok laso alam lo. Lasi non ilitum Karbi kurusar chingrum amei ko abang ke nangsengdunsi non ke Ganatantro along ilitum aphanta, ilitum nangkipi a-right do, ilitum kechehang dun me. Ya aphrang phrang abang pisi pipedet, ba papot avedet ko abang ke ilitum ta chokche do, neli mathadam abang ke chingrumdun avedet. Isi amei ta avedet, amei ta ave, itum Honghari atum ke kachingrum kacheto amei avedet. Registration dun avedet. Mate halaso avedet, mate aphrang phrang CM, EM, MLA atum aphanta uda mathai do-e. Tame non abang ke ilitum chingrum pen cheto pen bang nangtheklonglo ilitum aphanta, lasi ilitum non chingrumdun theklo tangte ladak si elang ponji. Lake Ganatantro pu ke itum rat si kethe padam jalan. Si kurusar atum pen itum chingrumdun theklo. Mepiklo, lasi kadokave Karbi Anglong chot kali, Karbi Anglong aphan angtan, all India chot kali, all world along akurusar, Karbi kurusar panote itum ining isi pen hadak pen nong ilitum chichar-et, lahai mobile pen sitame ilitum net pen sitame chichar-et do, laso abang ilitum than ponbom nangkok, chingrum ponbom nangkok. Neli president mate neli. Lasi la kali kalang kapatinidun pame si ilitum lahai longri along ke ilitum langdun nangji. Lasi komat ma kachari kemesen along ke kachari heno pu ke itum ne. Lasi arnam pen si ilitum ke kachepa apunak. Lasi non ta keklem kedam komat ma kechok kechok ke ilitum sang kelang ajakong do. Sang lang lodet kelang ajakong do. Halahai ajakong ta ilitum lang ponji. Na komat ma khei aphan kachinghon ma kachinghon he ma, keklem tap ma keklem pame ma. Lata nelitum kurusar hamphang pen jongsi nelitum horbong nang kipu pini bang suri jongsi horbong nang kipu mesen pulote labangso amonit mesenji. Ta heno pulote heno dakji. Lake ilitum kabilip mate ilitum kekroidam arnam ilitum nong kepik do. Lasi si ilitum kurusar amei abang ke kepangtang klingji aphan si nelitum non seng ponbomlo lapen kadokave ta nangcherap ponbomlo. Lasi pini ason son ke nelitum kurusar amei aphan nangkerapdun lake ilitum tene nangne kurusar atum do-an kami pini. Bi kethuvek bo kethatvek dress abang mate sile abang ke markin pen genji nangrondun lapen so-arlo atum ke kan atum aphan ta sileng lahai nangkipidun lake ilitum Team Karbi Anglong CEM sir Tuliram Ronghang aphan choro ri un-e lapen ilitum hala ilitum board chairman agriculture Mohon Sing Tisso kehai alangliphan ke ilitum un-e. Nim si atum rat chari atum ke lake kadokave aphanta isivet equal kamatha pon. Non CEM aphan pudam nangji, Christian atum aphanta piponlo, Lokhimon atum aphanta piponlo, lake nim si aron lo. Ta ilitum abang ke laso angbong pen itum anim kopilo. Lake Karbi kaphejo Honghari pusi itum si pudamlo. Lasi halaso Honghari along abang ke itum chingrumdun thekthe apot. Honghari ta chingrum pulote nong kachingrum amei bang kene CEM sir atum, Team Karbi Anglong atum nangrap pen nong kachingrum itum lakh lakh kurusar mate lakh lakh Honghari nangbar pen ilitum aphan nangchinilo dei jakong setan. Lasi ilitum nong kachingrumdun nangji. Laso alam abang si neli jasemet kurusar amei meiphu pen neli kemathadam mate kemathadam pen akam chok ponbomlo, lasi erap ponbom pu ilitum keklem ta si erap dunbom nangkok lapu alam do. Lasi non itum havar amei atum atu tame kachiningri ke lapulo, itum ketok kelang apor penanglo, pi amen kadokave havar amei atum ta tok dunbom nangkok, kurusar asopo ta nong elu theklo, tok thok apor ni theklo te patok et nangkok. Anlo tangte mo ke petam ko pini ke rong sa. Akada dak patam thekpo amen amun abang pati tok nangkok, hemonta kodi ma kedo. Lapen ko pine longri longpat arnam kodi ma kedo. Tok et et nangkok. Mo arnisi ilitum aphan ta tangka mahan nangpido ke labangso ke ta print tangpo. Har kitik kitik ma po ta. Bang non Gita ketok an an na phar ko ilitum aphan si tong lang. Non wall pen research ta ilitum akhei aphan majisu ada khei le ke paso tang tu pat la ana kechan lo ke la. Taralangso kedo atum itum KCS amei pukong atum bang atum si chinilo. Bang pirthe amonit kevang ladak nangtum majisu ada khei le la an tang tu pat tang chok. Itum non si nang chinilo. Pulo ta ilitum ladak tok dam etik lote phat ta arvi alon joni ma si neli ning matha dam. Itum aphan press meet atum aphan nangchohang apor pen ladak kevang ke apor pen itum aphan suri suri akardom pajirlo. Lasi Manja Kurusar Chingrum Amei Manja pen lo neli ke. Lasi alangli aphrang aphrang ke ko-an mane Karbi Kurusar Chingrum Amei ma Kurusar atum aphan pindeng sumpot kadokave sitame kipipon ave. Sita non abang ke chorpi chorpi ri sile sitame alangli ilitum mane dak council pen ilitum kachinghon nei CEM akimi nangmatha Kurusar atum aphan ta chorpi chorpi sitame ingtirjir pen pachorpi pachorpi nangpu ri sile nangkipi apot CEM sir aphan aphrangsi Manja Kurusar Amei pen neli ahin pen choro parlo lapen ke labangso along nangcherapdun alangli Mohan Singh Tisso, alangli sitame laso Kurusar Karbi mane chorpi chorpi lang sose mane pachan nang pamenang chorpi chorpi sitame lang sose pangdang punang punang mathadun, nangkacherapdun alangli town committee board chairman alangli Mohan Singh Tisso, agriculture board chairman alangli Mohan Tisso aphan sitame choro parlo. Lason Karbi Kurusar Chingrum Amei ma aron barim aphan kepachingthurji aphan aphrang pen sitame ko-an mane council sitame dolo, dolo aphrang ko-an CEM, EM, mane MP, MLA kedo sitame halahai abang kerapdunji aphan nangmathadunde sitame non ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aning keme pen Karbi Kurusar atum aphan sitame pachorpi chorpi alen labangso Karbi nimrokom Karbi ko pirthe kangdo ahut pen Karbi atum ke chorpi chorpi henlo, lasi chorpi chorpi labangso Karbi Anglong abang ke mane aphrang pirthe kangdo ahut pen bang arnam atum nangkethan, labangso pachorpi chorpi pathek nang, nimrokom pachingthur thu nang, pachini thu nang pu nangkabor-idun apot CEM sir aphan choro pen neli lam ke lamsi ingtonikok, kardom. Audio Jungle.